بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан чалма къазе сунатаб букӀиналъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, рузманалде унев чиясе сунатаб бугин абун, жинца чалма къазе аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло. ХӀакълъунгойила, ТӀадегӀанав Аллагьасги гьесул малаикзабацаги жодоца салат битӀулин абун чалма къарал чагӀазе рузман къоялъ. Гьединго нехеца цӀалана хутӀарал каказеги чалма къазе сунатаб бугин абун. Гьединго доб чалмаялъул халалъиялъеги гӀехьиялъеги гъоб ретӀунев чиясда рекъолеб куцалда, гӀадаталда гӀурхъи чӀезабизе рекъараб бугин абун, гьелдаса тӀаде цӀикӀкӀин абунанани, гьеб мехалъ гьеб тӀаде цӀикӀкӀараб къадар карагьатаб букӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана гӀалимчиясул къартӀ хвезабулин абун, жинца базарганасул чалма къаялдалъун жинда жиб рекъолареб. Гьединго гӀаксалдаги базарганас гӀалимчиясул чалма къананани жинда рекъолареб, дохьги досул къартӀ хвезабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана ал-Имаму Нававиясги РафигӀиясги абунин абун, щив чи вугониги жинца чалма къан, гьесие бугин абун, жинца доб чалмаялъул ахир рачӀ биччазе, гьеб биччачӀгун тезеги, ал-Имаму Нававияс гьелде тӀадеги цӀикӀкӀин абунин абун, гъоб биччачӀгун теялъулъ нагью нахъе чӀвайи кьучӀаб куцалдаги бачӀинчӀин абун, ай, доб чалмаялъул рачӀ, ай, ахир биччанчӀогун теялъулъ аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан нахъе чӀвайи бачӀинчӀин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. لكن قد ورد في العذبة أحاديث صحيحة وحسنة، وقد صرحوا بأن أصلها سنة. Кинигин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, доб чалмаялъул рачӀ, ай ахир биччаялъул хӀакъалъулъ, гӀодоб биччаялъул хӀакъалъулъ, гӀемерал кьучӀал хӀадисалги, гьединго кьучӀаб хӀадисалда хадусеб даражалда жиб бугеб хӀасанияб хӀадисалги рачӀанила доб чалмаялъул рачӀ гӀодоб биччаялъул хӀакъалъулъ. ГӀалимзабаца баянги гьабунила доб чалмаялъул рачӀ биччаялъул аслу сунатаб бугин абун, ай, кӀиябго кӀигъежалда гьоркьосан биччай букӀа гъоб чалмаялъул рачӀ яги кванараб рахъалде биччай букӀа, кин бугониги рачӀ доб чалмаялъул ахир биччаялъул хӀакъалъулъ гӀемерал хӀадисал рачӀун ругила. Гьеб гӀемерал хӀадисаздасан бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, НафигӀица бицанила ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьидасан, радияллагьу гӀангьума, гьес абунила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив вукӀанин абун, жинца чалма къараб мехалъ, ай жинца жиндир чалма бетӀералда жемараб мехалъ, жинца гъоб чалмаялъул рагӀал жиндирго кӀиябго кӀигъежалда гьоркьосан биччалев вукӀанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеле гьел хӀадисал рукӀиналъе гӀоло чалмаялъул гъоб рагӀал, ай рачӀ биччазе сунатаб бугила, доб чалмалда жанибе ккезабичӀогун гӀодоб биччазе сунатаб бугила. قال شيخنا: وإرسالها بين الكتفين أفضل منه على الأيمن. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, доб чалмаялъул рачӀ, ай рагӀал гӀодоб биччай, кӀиябго кӀигъежалда гьоркьосан гьединан гӀодоб биччай хирияб бугила кванараб рахъалде гъоб чалмаялъул рачӀ биччаялдаса, ай кванараб рахъалдехун гъоб биччан теялдаса кӀиябго кӀигъежалда гьоркьобехун нахъе биччан тезе хирияб бугин абунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. ولا أصل في اختيار إرسالها على الأيسر. Аслу гьечӀила, ай далил гьечӀила, тӀаса бищизе, гъоб чалмаялъул рагӀал жиб бечеялъулъ тӀаса бищизе ихтияр гьечӀила квегӀаб рахъалде. Ай квегӀаб рахъалдехун чалмаялъул рагӀал рачӀ бечазе ихтияр букӀиналъе далил гьечӀилан абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وأقل ما ورد في طولها أربعة أصابع وأكثره ذراع. Гьанже нехеца абуна, доб чалмаялъул рагӀал рачӀ бечазе, гӀодоб бечазе сунатаб бугин абун. Гьанже бищун дагьаб къадар жиб бачӀараб гьев чалмаялъул, доб гӀодоб бечалеб рачӀалъул халалъиялъул хӀакъалъулъ, кигӀансеб халалъиялъ гъоб чалмаялъул рачӀ бечалебин абунани, гьелъул бищун дагьаб къадар бугила ункъо килищалъул къадар, ункъо килищалъул къадаралъаги чалмаялъул рачӀ гӀодоб бечазе сунатаб бугила кӀиябго кӀигъежалъул бакьулъан. Гьеб чалмаялъул, доб рачӀалъул гӀодоб бечалеб, гьелъул бищун цӀикӀкӀараб къадар бугила халалъиялъул цо натӀ, цо натӀалъул къадаралъ бечазе бегьулела кӀиябго кӀигъежалда гьоркьосан доб чалмаялъул рагӀал. قال ابن الحاج المالكي: عليك أن تتعمم قائما وتتسرول قاعدا. Ибнул ХӀаж ал-Малики абулев гӀалимчияс абунила, дуца тӀадчӀей гьабейин абун, дуца чалма къаялда вахунги чӀун, ай, дуца тӀадчӀей гьабейила чалма вахун чӀун къаялда. Гьединго дуца тӀадчӀей гьабейила тӀажу ретӀиналда гӀодовги чӀун, тӀажу гӀодокӀинги гӀодокӀун ретӀине сунатаб букӀила. Гьединан тӀадчӀей гьабейин абун абунила Ибнул ХӀаж ал-Малики абулев гӀалимчияс. قال في المجموع: ويكره أن يمشي في نعل واحدة. Ал-Имаму Нававияс жиндирго тӀехь Ал-МажмугӀ абулеб, гьеб МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб абунила, карагьатаб бугин абун, лъикӀаб гьечӀин абун, инсан жив вихьине цо хьиталда тӀад, ай кӀанцӀун-кӀанцӀун цо хьиталда тӀад вихьанхъизе карагьатаб бугила. Щайгурелъул ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужер цонигав жив вихьанхъугейила цо хьиталда тӀад, яги жинца гьеб кӀиябго хьит цадахъ бахъейила, яги гьеб кӀиябго хьит жинца цадахъ ретӀейин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьединго Муслимица бицараб гьеб хӀадисалъул цогидаб риваяталда бугила, нужер цоясул хьиталъул цебесеб рахъ жиб къотӀараб мехалъ, жив вихьунгейила цогидаб хьиталда тӀадин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца гъоб къотӀараб хьит жинца къачӀазегӀан, лъикӀабизегӀан. ولبسها قائما وتعليق جرس فيه. Гьединго ал-Имаму Нававияс абунила, доб хьит ретӀине карагьатаб бугин абун вахун чӀун, вахун чӀун хьит ретӀине карагьатаб бугила. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, нахъе чӀвай бачӀун букӀиналъе гӀолойила, доб хьит жиб гьадинса сориялда хӀинкъулеб букӀиналъе гӀоло, вахун чӀун ретӀанани, гьадинса сорун гӀодор речӀчӀизе додинан хӀинкъи букӀиналъе гӀолойила. Нехер заманалдайин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда гъодинан ретӀине карагьатаб гьечӀин абун. Щегорехи, нехер заманалда жал машгьурал хьитал гъодинан цинги сориялда хӀинкъи букӀунарин абун. Гьединго карагьатаб бугила хьитазда цӀумур хурхинабизе бухьине, доб хӀутӀ-хъумур нахъе чӀваялъе гӀоло бугонигин абулеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьанже цо-цо гӀарабазул шагьаралда гъодинан гӀадат бихьунеб букӀун батила, додинан цӀумур хьиталда бухьун, гьединан хьитазда цӀумур бухьине карагьатаб бугила, щегорехи, хӀадис бачӀун бугила, хӀакълъунго гъол рахӀматалъул малаикзаби, гъоз гьалмагълъи гьабуларин абун, жинда цадахъ гъодинан цӀумур бухьарал хьитал ругев чиясдехун гьалмагълъи рахӀматалъул малаикзабаца гьабуларин абун. Гьелъ хьитазда цӀумур бухьинаги, гьединго вахъун чӀун хьита ретӀинаги карагьатаб бугила, гьединго цо хьиталда тӀад вихьанхъизеги карагьатаб бугила. ولمن قعد في مكان أن يفارقه قبل أن يذكر الله تعالى فيه. Гьединго карагьатаб бугила жив гӀодов чӀарав чиясе цо бакӀалда, гьеб бакӀалдаса жив ватӀахьизе, ай гьеб бакӀалдаса вахъине карагьатаб бугила, жинца ТӀадегӀанав Аллагь гьениб вахъунаго рехсезегӀан цеве. Аллагь рехсунаго вахъине сунатаб бугила. Аллагь рехсечӀогун цо бакӀалда гӀодов чӀараб мехалъ вахъине карагьатаб бугин абунила ал-Имаму Нававияс. Щегорехи, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Абу Гьурайрат абулев асхӀабасдасан бицанила, радияллагьу гӀангьуясдасан, аварагас абунин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цониги къавм гӀадамал гьечӀила, жал гӀодов чӀараб бакӀалдаса рахъунел, жодоца Аллагьги рехсечӀогун, гьеб бакӀалда жал рахъун горонани, хвараб балканлъун хъугьараб хӀамалда рехиараб кваназеги кванан горонани. Гьединан кваназе кванан горонани гъол рахъараллъун рукӀунарила, жодоца Аллагь рехсечӀонани, ракӀбухӀиги гъозие къиямасеб къоялъ букӀун горонанани. Гьединго аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бицанила, щив чи вугониги, жив гӀодов чӀун цо бакӀалда жинца Аллагьги рехсечӀогун гьеб бакӀалда гъодинан жив вахъарав чийила, гьесие букӀунила Аллагьасдасан мукъсанлъи камийин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьединго цоги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго, цониги къавм гӀадамал гӀодов чӀинчӀила цо бакӀалда жодоца Аллагьги рехсечӀогун, жодор аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, жодоца салатги битӀичӀогун, гьезие мукъсанлъи букӀун горонани, Аллагьас гьезие гӀазаб гьабила яги Аллагьас гьезие мунагьал чурилин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе, гьелда нахърихьинеги, гьединго ракӀалде щвараб мехалъ гӀаги нехеца цо бакӀалда гӀодов чӀараб мехалъ Аллагь рехсезе, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь абун бугониги, гьединан Аллагь рехсезе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.